ласка понятва. Дух Твой святый, нех доткни нас, нех нас угарне ласка понятва. Дух Твой святый, нех доткни нас, нех нас угарне ласка понятва. Дух Твой святый, нех доткни нас. Коли б не светили ни солнца, ни месяц на землю, светили б зорки Твои и осветляли душу. Коли б не светили ни солнца, ни месяц на землю, светили б зорки Твои и осветляли душу. Тихая, покорная Мария, Мати Божия, небесной любовью прибранная Мария, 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 мама небесов и мама земли, як прихожа учить. Мы будем песни спевать, венки з молитвою сплетать. Тихая, покорная Мария, Мати Божия, небесной любовью прибранная Мария, Мария, Мария. Запрошamy do wspólnej modlitwy na różańcu. Zapraszamy pomodlić się za całą naszą rodzinę parafialną, naszego proboszcza księdza Czesława, za wszystkich, kto prosił o modlitwę, komu obiecali pomodlić się, kto potrzebuje modlitwy, za tych, kto modli się za nas, za tych, kto łączy się z nami przy pomocy internetu, za wszystkich, kto dzisiaj pracował, kto choruje w domu albo w szpitalu, kto nie może być w Kościele Świętym z powodu swego wieku. Pomodlimy się również za naszych mężczyzn, za naszych kierowników, o dar mądrości dla nich, za pokój w całym świecie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczyn pod Pońskim Pilatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Prosimy o przemnożenie wiary, nadziei, miłości i zaufania. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryjo, bez mazy pierworodnej poczęta. Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O mój Jezu, Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. tajemnica pierwsza chwalebna, zmartwychwstania Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O
O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta. O mój Jezu, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba. Tajemnica druga, w niebo wstąpienia Pana Jezusa. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez mazy pierworodnej poczęta. O mój Jezu. Tajemnica trzecia, zesłanie Ducha Świętego na apostołów. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Марія, ласки pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Марія, ласки pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Марія, ласки pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Марія, ласки pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Марія, ласки pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Марія, ласки pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Марія, ласки pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Марія, ласки pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Марія, ласки pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Марія, ласки pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryja Pisma za pierworodny poczęty. O mój Jezu. Tajemnica czwarta. Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta, o mój Jezu, Tajemnica piąta. Ukoronowanie Najświętszej Maryi Panny na Królową Nieba i Ziemi. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony od żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony od żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony od żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony od żywota Twojego, Jezus.
Здравость, Мария, ласки полна, Пан с тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный от живота Твоего, Иисус. Здравость, Мария, ласки полна, Пан с тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный от живота Твоего, Иисус. Здравость, Мария, ласки полна, Пан с тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный от живота Твоего, Иисус. Здравость, Мария, ласки полна, Пан с тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный от живота Твоего, Иисус. Здравость, Мария, ласки полна, Пан с тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный от живота Твоего, Иисус. Здравость, Мария, ласки полна, Пан с тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный от живота Твоего, Иисус. Хвала Отцю і Синові, і Духові Святому. О Марія, без мази первородної почента, Отці, Тебе чекаємо. О мой Єзу, We wszystkich intencjach Ojca Świętego, pod Twoje obrony uciekamy się świat. Święta Boża Rodzicielko, Порандовничка наша, посредничка наша, Потешителька наша, Сынов своих, Сынов своих, Сынов. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Иисус, наивысшее имя, наш Избавитель, все же покою, Эммануэль, Бог из нами, подкупитель, Слово живота. Святой Бог, Мессия ж правдивый, единый Отца Сын,
imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Wszystkie narody klaskajcie w dłonie, radosnym głosem wykrzykujcie Bogu tymi słowami antyfoną na wejść. Rozpoczynamy mszę świętą w środę. Tę najświętszą ofiarę sprawują jako podziękowanie Panu Bogu i Matce Bożej za otrzymane łaski, a szczególnie za przeżyte 45 lat życia Inny Karol, z prośbą o dalsze Boże błogosławieństwo, opieki Matki Bożej, zdrowia, dary Ducha Świętego dla niej. My na początku znajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty przez laskę przebrania uczyniłaś nas dziećmi światłości. Nie dopuść, aby nas ogarnęły ciemności błędu, lecz spraw, abyśmy żyli w blasku Twojej prawdy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie księgi proroka Amosa. Шукайте добра, а не зла. Каб жили вы, і тоді Пан Бог могутяв буде з вами, як ви кажете. Ненавидьте зло і полюбите добро, і поставте каля брамы правосуддя. Магчыма, Пан Бог могутяв змилуется над рештой поколения Юзефа. Ненавиджу и откидаю святы ваши, и не маю уподобанию ваших урочистых сходах. Коли принесете мне усеспаленни и некрывавые ахвяры, я не приму их и не погляджу на ахвяру подяки с тлустых волов ваших. Отведи от меня шум спевов твоих и гуков гусляв твоих, я не буду слухать. Нехай як вода тяче правосуддя і справедливость, як вечный поток. Гэта Слово Божие. Безоганному поводинах я открою Божие избавление. Безоганному поводинах я открою Божие избавление. Слухай, народе мой, я буду промовлять. Израиль, засвечу супроть тебе, я Бог твой Бог. Беззаганному поводинах я открою Божие избавление. Не буду докарать тебе за твои ахвяры, Твои усе спалені завжди передо мною. Не приму волос Твоего дому, ни козлов с Твоих загонов.
безоганному поводинах, я открою Божие избавление, бо мне належать усе звяры лясные, и живёлы з тысячи гор. Ведаю всіх небесных птушек, и звяры полевые при мне безоганному поводинах, Божие избавление. Коли б я был голодный, не сказал бы тебе, бо сусвет мой и все, что его наполняет. Тием я мясо волов, або пью козлиную кровь. На что переличиваешь мои наказы, и в устнах носишь мой заповед, а сам ненавидишь наставление, и словы мои кидаешь за собою. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Постановивши, народил нас Отец словом правды, каб мы были певним початком Его створення. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macwieja. У той час, коли Єсус приплив на другий берег у країну Гадаринську, зустріли його двоє опантаних, які вийшли з могилів вельми лютые, так що ніхто не осмеливався проходити той дорогою. І ось вони закричали: «Що тобі до нас, Сине Божий? Прийшов ти сюди завчасно мучить нас?» Далеко ж від їх пасився великий статок свиней. І демони просили його, кажучи: «Коли виганяєш нас, то пошли нас у статок свиней». І сказав їм: «Ідіть». І вони вийшли і увійшли у статок свиней. І ось кинувся увесь статок, скручи у море і загинув у воді. А пастухи поутекали і, прийшовши у город, розказали про все, а так само про опантаних. І ось город увесь вийшов насустрач Єсусу, і, убачивши його, попросили, каб ён адышоў ад іхніх межаў. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, в сегодняшнем Евангелии мы чуем, что коли Иисус прибывает на другий берег, у Украину Гадаринскую, его сустракают не люди, а два опантаных. Это вельми моцный образ, там, где повинно быть життя, дом, супольность. Мы бачим могилы, страх, одиноту. Это люди живут ніби поза життям. Яны дарваны ад іншых і таксама ад самих сябе. Але, дарагі, варта заўважыць, Езус не абмінае гэтае месца. Ён ідзе туды, дзе цемра. Ён прыбывае не толькі да тых, хто ўжо добры, здаровы, веруючы, але ідзе таксама да тых, хто паранены, разбураны, апантаны, страчаны. Гэта вялікая надзея менавіта для кожнага чалавека. Няма той цемры,
дзе бы Христос не мог бы увайсці. Далей мы чуем у Евангеліі, што дэманы пачынаюць крычаць, калі бачаць яго: «Што табе да нас, Сыне Божы?» І бачым, што ў гэтым пытанні шмат ненавісці і таксама страху. Зло, як ведаем, заўсёды баіцца святла. Яно хоча жыць у цемры, у маўчанні. Але калі прыходзіць Христос, праўда выходзіць на паверхню, і зло ўжо не можа кіраваць чалавекам так, як яно кіравала раней. Асабліва таксама у сённяшняй Евангеліі важныя словы: «Прыйшоў ты сюды заўчасна мучыць нас». Это прызнанне таго, што Езус мае вялікую ўладу. Нават сілы зна ведаюць іх час абмежавання. Христос, як бачым, не проста добры настаўнік, Ён пан над усім злом, пан над смерцю, над тым, што руйнуе чалавека. Але гэты евангельскі ўрывак датычыць не толькі, як бачым, апантаных таго часу. Ён пра кожнага, хто носіць у сабе ўнутры разарванасць, калі чалавек не можа супакоіцца, калі яго з'ядае, можа, у жыцці зло, страх, залежнасць, крыўда. Усё часцей бывае так, што і адчай. Тады Езус таксама прыходзіць да нас, Ён не баіцца гэтых нашых ранаў, Ён не адыходзіць ад нашай слабасці, Ён іх лечыць. Таму, дарагія, можа, часам варта запытацца у саміх сябе, ці пускаем мы Хрыста менавіта ў тыя месцы нашай душы, дзе найбольш нам балюча. Ці не трымаем мы, можна так сказаць, гэтыя закапаныя магілы, якія менавіта закапалі самі, і доўгі час вяртаемся да іх. Чаму так было, чаму так здарылася? І менавіта баімся аддаць гэта таксама ў рукі Божыя. Можа, часам трэба прасіць Езуса, каб Ён менавіта туды ўвайшоў, дзе я сам закрыў, каб менавіта я яму пазволіў увайсці і, сказаўшы гэтыя менавітыя словы, што мы часта паўтараем: «Езу, толькі табе давяраю гэтую боль, гэтую магілу, праз якую ты менавіта ачысціш і даш мне зразумець, што тады толькі я буду свабодны, радасны і шчаслівы». Таму няхай, мае дарагія, тыя месцы, якія нам вельмі балючыя, не застаюцца толькі для нас, але таксама аддадзеныя ў рукі Божыя. Амен. Христос wspomaga nas w walce z szatanem i jego pokusami, dlatego prośmy o pomoc, gdy jesteśmy zagrożeni działaniem złego ducha. Módlmy się za papieża, aby dzisiejszemu zagubionemu człowiekowi ukazywał nadzieję w ofietości Bożego miłosierdzia. Ciebie prosimy. Módlmy się za ludzi opętanych przez złe duchy, aby Chrystus obecny w swym Kościele dopomógł im je przezwyciężyć. Ciebie prosimy. Módlmy się za cierpiących z powodu braku pracy, choroby, samotności lub niesprawiedliwości społecznej, aby miłosierny Ojciec, który ogarnia miłością każdego człowieka, napełnił ich serce nadzieją na lepszą przyszłość. Ciebie prosimy. Módlmy się o Boże błogosławieństwo dla Inny Karol z okazji Dnia Urodzin, który dziękuję za swoje przeżyte Bogu 45 lat życia. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych, za Silko Wiktora w 9. miesiącu po jego śmierci, a także za wszystkich zmarłych z rodziny Silko, Mieleszko, Garaczko i Gardziej. Aby miłosierny Bóg obdarzył ich łaską życia wiecznego. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas samych, abyśmy zawsze milowali dobro. Ciebie prosimy. Przyjmij, Boże, nasze ufne prośby i broń nas od wszelkiego zła przez Chrystusa
Pana naszego. Снижам сень в покоже и низкости своей. Вельбим Твой маестат, скрытый гости Ты. Тобі дійсно вєже, серце дає све, утвердзай веже, Єзу діти Тве. Милю Сеня Боже, в Тобі взрок і смак, хто синім подає, тему вяри брак. Я єдине віжиць, Твій науце хце, же в постаті хліба утаїлася. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarą przylubił Ojciec Wszechmogący. Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Boże, Ty przez sakramentalne znaki dokonujesz dzieła zbawienia. Spraw, aby nasza posługa była godna ofiary, którą składamy przez Chrystusa Pana naszego. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę ugodne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący, Wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Zjednoczeni w miłości wspominamy śmierć Jego, żywą wiarą wyznajemy Jego zmartwychwstanie i z mocną nadzieją oczekujemy Jego przyjścia w chwale. Dlatego z aniołami wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Musimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Znajdziemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy. Wspominając śmierć i zmartwychwstania Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą, Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię o zmiłość nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, za świętym Józefem, jej oblubieńcem, za świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłusznie Go słowom ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziem, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Tyś na postою chleb rozmnożył, Panie, byśmy do nieba w drodze nie ustali. Ty stał się manną wędrowców przez ziemię, dla tych, co dotąd przy Tobie
Módlmy Boże nasz Ojcze, spraw niech święta hostia, któreśmy ofiarowali i przyjęli, odnowi nasze życie, abyśmy nieustannie zjednoczeni z Tobą w miłości przynosili owoce trwające na wieki przez Chrystusa Pana naszego. Święty Michale Archaniele, na walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną, błogosławienia gornie bladamy, a Ty żywotzenków niebieskich, mocą Bożą strąc do piekła szatana i inne duchy złe, które nas gubią krążą po świecie. Amen. Aby odzyskać od pozupełne, pomodlimy się w intencji Ojca Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Cóż Ci, Jezu, dać?